Чӑваш ҫынни кӗвӗ хатӗрсене авалах ӑсталанӑ. Ҫут ҫанталӑк сассине, кайӑк-кӗшӗк юррине кӗвве куҫарса калӑпланӑ. Параппан, купӑс, шакӑртма, тӑмра, шӑхлич тата ытти кӗвӗ хатӗрӗсене Виктор Семенов чунпа ӑсталанӑ е юсаса ҫӗнетнӗ. Ӗлӗк ӑстасем вӗрсе каламалли кӗвӗ хатӗрӗсене йывӑҫ хуппинчен, шурлӑх кӗпҫинчен, хӑмӑшран, пултӑранран ӑсталанӑ. Шӑхлич ансат кӗвӗ хатӗрӗ шутланать. Ытларах чухне Виктор Петрович та шӑхличсене хӑмӑшран, пултӑран курӑкӗнчен ӑсталать. Пӗрре пӑхсан е алла шӑхлич тытсан унпа калама ҫав тери ҫӑмӑл пек туйӑнать, анчах кунта та ӑсталӑх кирлӗ. Шӑхличӗ ӑна кашни ача тума пултарать, кашни аслӑ ҫын тума пултарать. Чӑнах та, сасси чӑн чӑваш сасси. Кӗвви чӑн чӑваш кӗвви. Вулавӑшра уҫӑлнӑ куравра чӑваш уявӗсенче тӗрлӗ йӑла-йӗркере усӑ курнӑ сас кӑлармалли хӑйне евӗрлӗ хатӗрсем те пур. Вӗсемпе кашниех паллашма пултарать. Ӗлӗк-авал эсир хӑвӑр халь асланса ҫитнӗ ача чухне астӑватӑр пуль ӗнтӗ. Кӗтӳҫсем ирхине ирех тухатчӗҫ те пирӗн ялта пулнӑ-ши вӑл, пулман-ши, кӗтӳҫ хӑмине ҫакатчӗҫ те ҫакӑн пек шаккаса, илемлетсе ял варрипе утатчӗҫ. Кӗвӗ хатӗрӗсене пурнӑҫ парнелес тесессӗн нумай тар тӑкмалла. Виктор Семенов кил-ҫуртра яланах тулли кӑмӑлпа ӗҫлет. Унӑн ятарлӑ ӑсталӑх лаҫҫинче яланах лӑпкӑ. Кунта ӑста чунпа канса кӗвӗ тӗнчине путать. Пулас кӗвӗ хатӗрӗсем ҫуртра тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Кӗҫех вӗсем те янрама пуҫлӗҫ. Вот ку лайӑх пулчӗ вара. Кӑна вара айккине илсе хурам-ха. Пулчӗ ку. Авалхи кӗвӗ хатӗрӗсене чун кӗртме пултарни, вӗсен асамлӑ сассисен янралӑхӗпе киленме пултарни мана малалла ӗҫлеме хавхалантарать, тет Виктор Семенов. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.